Ko naraba Meze neza. Ibiki? Kaza umukobwa wawe byaryoshye. Ewe, reka ibikiga mwana wanje, ni ibikiga mwana kuri kurarira none? Bana muvuga. None uza kwa mama uri kurarira, urushe niki? Urushe niki? Byagenze gute? Mbarira. Ndababaye. Bagukubise? Umugabo yagukubise? Yagukubise? Umukobwa wawe. Yego sha, kandi Eh? Hano mwana. Papa Oronera rero abaho yamukubise amakofe. Yo, ariko rero niko zubakwa, subira mu rugo. Na Ntibikunda mama, ntigikunda, ntigikunda icyo. Erega natwe na jewe nyoko niko nubatse, ico wawa nkubita singubu. Inde. Niko zubakwa, subira mu rugo. Eh? Ngo hano. Umwana wanje mama aragowe, ni ibiki byagenze gute? Miliyoni tujya mugabo none. None yagukubitiye iki none? Ihangane usubire mu rugo mwana wanje. Ngo hano umbwire. Mani kuri yonyica yonyirahira murasubira. Umbwire mukobwa. We Ko madam. nyene yakugize? Madam. Hose no hose no hose niye kuri no hose. Ntibiki wabonye rero ko umukobwa kawe wakaretse nabi. Ehera uramunaniye. Umveye, umva uwo mugabo nawe ibyo atanguye, si we mugabo mu rugo ntuba warafasha kurera ko wumva nta Oya, umugore ni warera abantu. Oh. Mwana, nyibwirira uko byagenze. Eh? Mwana wanje guma ngaho. Nuko bimeze? Ahubwo umwana wacu yarakoho Hmm? avuye mu rugo hageze. Umwana wanje wararushe, wagorewe yo mwana wanje. Pole, banza wicare uruhuke. Aha ni mu rugo kwazwe, ntaco uzobura ufungura. Hmm? Nuko byari bimeze, Imana yagorewe. Nshike ngaho mu rugo mwana wanje. Nibiki nibiki? Opa, ndamulera ikinuma turuhukira ngaho iwawe. Ndamulera ikinuma turuhukira ngaho. Ushobora kuza kuntora umwana? Natwe tugende tubona naramukoye naramuguze. Ndamulera ikinuma cataruka ngaha. Sinagukeneye kandi nawe. Ubu nzokujana i Kigali. Uzoraho kumuzoturaza kwiruka. Mu rugo rw'umugabo nyene? None uze gutwara umwana. Ukagira abana avuye mu rugo rw'umugabo nawe nyine avuye mu rugo rw'umugabo jewe si umugabo jewe. Umukobwa wanjye ufashe kumufata nabi. Ukore no kuza ku. Ndamufatira mu rugo rwanjye. Uribuka nk'umujyana nyene yari yahombaganya amatama. Nyene yari yabaye. Raba ingene afise, ingene wamugize mu Namugize gute? Niko zubakwa. Inka yo Mama gukubita. kuri yanyishe yanyishe. Nakwishe. Urandabira kweli? Nakwishe. Erega iyi si inka twaguha. Jewe sinkene kandi sinkene ko ndamuriye n'ikinuma atuzaduka ngaha. Ubu uzokujyana ngaha nyene uturaza n'indege ngaha. Je ndakubaza, twaguhaye inka yo kuza urakubita? Nayikubise. Canke ni impene? Nayikubise. Ntuzura. Jya muri mu mwega n'ubwoko we. Ntuzurahubita. Urabona? Urabona? Urabona, urabona ingene bamvuna ku inka. Umukobwa gusa tujyane nta na kimwe arabaye ndetse sinibyo ndamukubisa. N'uyu nyene ababwira abana twarigeze kubana hariya nababwira abantu. Umva, mudashaka ko umukobwa wanyu mumuhura. Iki? Eh. Iki? Je twarabanye. Mwabanye. Twarabanye kwa Sinarinzi. Urabyumva, urupangu rumwe. Uyu umugore wa mbere amurongora apfa, arongora babiri babiri bapfa. Urabyumva? Reka twumve. Uwa kane yarahukanye, ahubwo muratomboye, harimo n'uwasaga mworosi ikiziga aricyo kiza. Ntazi ikiziga mayina mayina kintu niteje. Genda. Reka sinavyoroshe, nimumereze basa amahera yanjye, nimumereze inkwano zawe, mereze inkwano zawe tukagira amano. Itonde, inkwano zawe tuzoziguha. Ubu nyene je nkeye kuca njyana uwundi. Urakoze. Basi nimumereze inkwano zanje. Umvirize. Mumereze. Inkwano, itonde. Je nkeneye kurara uwundi ubu nyene, none ko Itonde, inkwano zawe tuzirondere. Munyinyi umukobwa Nguyu wanje, sobuka nguyu, reka tuje mu mwiherero tuganire ingene umviriza, ejo nyene uzoshika none inkwano turasigara tubigena, urabona. Muratomboye, amayiti niyo yose ngaha. Ni ukuri rwose. Cyo nobafashije ku gihugu cye. Urabona ingene yamugize, raba mu mugongo, raba, raba aho hose yaravunaguye. Naraye ko ndakanda. Yanaturira. Naraye ko ndamukanda umwana turyama. Ariko yabahinduye kwanza, ndagarutse ubu nyene, ndagarutse jo navye inkwano, navye inkwano nyene muntu, navye inkwano umuntu, navye inkwano, navye inkwano, nimumereze, nimumereze twese nyene inkwano, nkeneye umuntu rero ubu byahindutse. Ushaka? None ko mwavuze n'amarama y'amakashi mufize rero, hasi ni mu muntu we wari kashi. Ubu ujya kuvunagura. Ndamuvunagura hehe? Wandi bo nibaje. Ushaka iki rero? Jewe rero ushaka nyina we yamenye.